Ми азьланьтӥськом но ӧтиськом сцена вылэ бадӟым литераторъёсты. Кылзӥськом нерчиезлы, со кадьлы Захаров Пётр Михайловичлы. Мон чаклам, туннэ литератураын важно кыӵе ке но идеяез возьматыны. И соин ик поэтъёс, литераторъёс кыӵе ке но перформанс возьмато, асьсэлэсь мар ке но малпанзэ возьматон понна. Нош малпан со туала кыӵе ке но проблема, бадӟым проблема, кудзэ асьмелы одно ик адӟыны кулэ. Вот одӥгзэ, шуом, проблемаез шедьтӥмы, учкелэ. Тырмоз, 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 дугдылы! Мар луиз? Удмурт калык ассэ вунэтэ, кылзэ вунэтэ. Городысь кошко, гуртъёсысь кошко. Пиналъёссэ мукет кыллы дышето. Удмурт кылзэс вунэто. Тани, соглаш. Возьмо, соглаш ӧвӧл. Кин асьмелэсь улонмес лэсьтэ? Кин тӥлесьтыд азбардэс ӵужем? Кин тӥлесьтыд коркадэс миське? Кин тӥледыз дӥся? Кин тӥледыз дышетэ? Кин тӥледлы кырӟа? Кин тӥледыз шудэ? Мон валай, валай, валай! Вае сюрес, вае! Валай мон ваньзэ, валай! Миша, мон ваньзэ валай! Мае валад тон? Шузиос ми, Миша, шузиос! Нош кызьы валад? Кӧня пол валад? Мар ласянь валад? Кин ласянь валад? Куд ласянь валад? Малы-о валад? Кинлы-о валад? Ми понна-а валад? Инмар понна-а валад? Уг тодӥськы. Мон но уг тодӥськы, тодӥсько огзэ гинэ. Мон шузи. А вообще-то шузи кылёд. Озьы ке малпад. Озьы ке пукод. Озьы ке бӧрдӥд. Озьы ке учкид. Озьы ке мертад. Озьы ке пӧзид. Озьы ке чырсад. Озьы ке пытсад. Озьы ке ворсад аслэсьтыд эстэ. Мон номырзэ но уг валаськы. Мон но уг валаськы. Мон тодӥсько, асьмелы кулэ памятник. Шонер, ужась памятник. Правильно, ужась памятник. Кулэ инвестиция. Уксё кулэ. Кулэ бизнесменъёс. Культура кулэ. Кулэ юрттӥсьёс. Кулэ валтӥсьёс. Нош мон уг ке валаськы. Нош мон ӧй ке визьмаськы. Асьмелы кулэ ужась статуя. Шонер. Добровольное присоединение. Жугиськонэз эшъяськись карись. Калыкез пытсась. Удмурт калыкез быдтӥсь. Удмурт калыкез буйгатӥсь. Удмурт калыкез возьдаськытӥсь. Удмурт калыкез чылкытатӥсь. Кулаковалэн памятникез, да? Вот таре мон валай. Миша, тон султы татчы, учкод отчы, мон та палаз берытско. Нош мон та палаз. Мон Идна батыр. Мон учкисько азьлань. Стоп, стоп, стоп. Мон валай. Милемлы кулэ памятник, кудӥз луоз Ижкарын. Нош со мед ужалоз шуыса, кулэ тулкымъёс. Мон луо культура тулкым. Мон луо политика тулкым. Мон луо бизнес тулкым. Мон луо уксё тулкым. Мон луо спорт тулкым. Мон луо радио тулкым. Мон луо телевидение тулкым. Мон Идна батыр, мынам ньыль пукыӵе, мынам тямыс киы, мынам тямыс пыды, мынам ньыль кӧтьы, мынам ньыль куныры. Мон учкисько ньыль пала, монэ ньыль палан тодо, монэ ньыль палан гажало, монэ ньыль палан данъяло. Малы ке шуоно, милям осконмы тӧдьы юн.